Kedamtang arni niphai 23 arni Karbi Anglong Kirat Rai Sabha atum chepatirpi ponsi Bokajan Sub Division angkang arlo along kedo Kara Rongpi arong Rai Bosti along arnisi apharman Mahasabha rong aje paman pon. Labangso Mahasabha arong aje katalon pon along Rai Nepali akhei atum chingrumsi adap porphai 9 apor malom pen Karbi Anglong Rai Sabha asong amephu Jaikumar Rai pen Mahasabha rong aje alama ingthur ponsi mei pangcheng ponlo. Lapen anparta Rai Nepali akhei ongdung arat atum chetongdunsi aphrang kevangjilang apor kimi pon senji aphan arsikjit alamthe chethan chimum pon ringti. Lapen anparta anerlo porphai 2 malom pen rat ameipi paman ponsi Karbi Anglong Rai Sabha amephu pen mei chepahemphu pon. Lapen labangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Cultural Society amephu Chandra Singh Kro ahin pen chetongdunsi lapen anparta Hills People Cultural Forum amephu Laichan Engleng lapen Assam Kirat Rai Mahasabha amephu lapen anparta ke-ongdung manpeng kethe kiding atum chetongdun ringti. এটা জাতিৰ এটা পৰিচয় পাব নোৱাৰে। গতিকে ভাষা আৰু সংস্কৃতি এটা জাতিটোৰ মেৰুদণ্ড। আজি মই দেখিছোঁ আমাৰ কিৰাট ৰাইজ যি সম্প্ৰদায়, বহুতে কয় নেপালী, বহুতে কয় গোৰ্খা। Lapen labangso amei along alanglitum kachethan pon ateng ke Rai Nepali akhei atum bangso arong aje kepaman pon nangkok lake jasemet abang ke Rai akhei atum methang methang akhei chepangbo bedetji aphan lapen khei kepangtangverji aphan lapen kevangji arni a-ove ove ahut anta kadokave Rai akhei atum aphan kachinipetji aphan pusi labangso Mahasabha arong aje kepaman pon pusi klardak pen pachini pon. Lapen ongdung Rai akhei atum chetongdunsi alir alon pen ardi pidunsi mesen me-et pensi pachun pon. এটা ভাল দিন বুলি মই ক'ব খুজিছোঁ, যিহেতু মই আজি সৰ্বপ্ৰথম হিচাপে কিৰাট ৰায় সম্প্ৰদায়ৰ এই কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰিব পাৰিছোঁ। আৰু আজি এই কাৰ্যসূচীত মই নতুনকৈ কিছুমান শিক্ষাও পাইছোঁ, যিহেতু কিৰাট ৰায় এটা এক সম্প্ৰদায়, যি সম্প্ৰদায় নেকি সঁচাকৈ কাৰ্বিৰ লগত বহুত মিল আছে। তেওঁলোকৰ কৃষ্টি সংস্কৃতি আৰু আচাৰ ব্যৱহাৰ আৰু পূজা পাতলৰ লগত যিটো সামগ্ৰীসমূহ কাৰ্বিসকল যেনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰে, ঠিক তেনেকৈ আমাৰ এই কিৰাট ৰায় সম্প্ৰদায়বিলাকো এই পূজা পাতলত একে বস্তুৱে তেওঁলোকেও ব্যৱহাৰ কৰিছে। গতিকে তাৰ পৰা বুজা যায় যে সম্ভৱ অতীতত, তাৰমানে কোনো এটা সময়ত কাৰ্বি আৰু আমাৰ এই কিৰাট ৰায়ৰ সম্পৰ্ক এটা আছে, যাৰ ফলত আজিৰ তাৰিখতো প্ৰায় চেহেৰাও বেলেগ নিচিনা দেখে। আমি যেতিয়া কলকাতালৈ যাওঁ, কলকাতাত তাত আমাক নেপালী বুলি ভাবে, দাজু বুলি সম্বোধন কৰে, কাঞ্চা বুলি সম্বোধন কৰে। আৰু তাৰ পৰা বুজা যায় যে আমাৰ মাজত আমাৰ ড্ৰেছবিলাক প্ৰায় একে নিচিনা লাগিছে সম্ভৱ। News report, KTV News.